Warszawie odmytej krwią najlepszych dzieci waszych. Po Warszawie, na której mękę patrzyłem, po tej Warszawie, po której biegałem jako uczeń i kapłan w czasie okupacji, po tej Warszawie trzeba chodzić z wielką czcią, sercem czystym i wiernym aż do śmierci Bogu i katolickiej Polsce. Po Warszawie trzeba chodzić z wielkim nabożeństwem, a każdy kamień jej przeszłości błogosławić modłami. Chodząc dziś po ulicach stolicy, pamiętajcie, że jest to miasto, w którym zginęło ponad 300 tysięcy Warszawian. Najlepsza młodzież obmywała swoją krwią próki swego miasta. Tak się miłuje. Nie ma miłości bez ofiary. Przez taką miłość zyskuje się prawo do ojczyzny. Dlatego młodzież gotowa była na wszystko. Zdolna była walczyć o wolność i zarazem wybraniać się przed nienawiścią. Jeśli padnie Warszawa, to nie miasto padnie i nie polska stolica w podziemiach swych skona, lecz wolność wszystkich ludów zdeptana gdzieś na dnie i prawda wszystkich czasów przez wszystkich zdradzona. Więc zbudźcie się, nim kruki i wrony zakraczą. Zbudź się, świecie, przed zgubą, co światy wyniszcza. To nie jest głos Warszawy. To w boju rozpaczą pierwszy twój żołnierz woła. Najstarsze twe zgliszcza.